tabung nor khorngi to mong kasai tong thaniel tai ka thana bu nei adini incident tam tam mani nok ke sai kan Adino ang andol omolniaro seng salo seng arom layo kai bin nogo function kaya ko mai tisaya koi ang nogo kipil pro lamawa ang borok incident ungjak nugui ang bathagui dongno singka koi je somoi ro nung nogo kipil kana bo time to asik thik do kasha idea ta idea probably 11 ati hero ko amber berin between 11 to 12 okay ngai nung mani yak lo tam tam mong kha numan ya ko lo kai ang tamong kha ni singa ya ko yang aro nukha kang bai diong korea ko ang mana khai ta ka kai sabsa tong ka yang dara bos ko ka kang dara no nar ge ya ko oi mana khai ya ko dara tong sane ang u gana wo wan sabari tong ang aro ni tui na hari ya ko tui khani ka angkai sengamon pore ka seng kani ka mana khai ya ko seng bong no nogori ro ka acha ngai je pro nung sokai pro to nung to pulia khorsa si dong mani nung pulia sokai kita amper sta khorsa afro borok khai bulai je tong na ki bum hai bong i ar tong ai ro borok afro borok no sarong khaijak borok khai asugui tong thanial be kathar kai borok asuk jak lamawa thanial condition bahin to afro thanial la pro asuk jak ami yaklo nang borong kun sungi dir na ke bum hai tangai bulai am hai ro abong no sengli ya tangai englai tamong lai ne angkai abong no segan doro duku damang kai duku mangka borok angkai abong no se teuning na dong ka borok teuning na hin sao kai ang angkai nago wan sabai tong ang thai tei 500 table na haria ko ang bong tei khani acha ar bunai ro kha khorok sik to borok khorok ta khorok tam tabok nang nai khang ke brongo sidi sini no sini bo sini na amni yaklo tabok yang ta khorsa sa je do tam ka sa ka nang boron je phai nu phai mani phai nu phai mu yaklo nang boron pulia boron phai bor thang nai mani tai ni para boron sai khana angkai adino je dugrayo thamani dograyo chamro thangmani subas naro thamani ngai subas naro thangai abu mai tisa ya koi ekle binar tangai thangai bini abon se 15 থেকে 20 दिन सिगां बिनि गाइसा टिउमार ऑपरेशन नंखा ओके ऑपरेशन नंमानि फरेंगे बिनि तम हनाय जे कृषा हामैया कoi bo ungkongkha kahamungkha aboni फरेंगे बन खबर के नर बानी ऑपरेशन पुरासो लगी मानि तिनि आनर माइसाना हारि gang maisana thanga e maisaya ko haye yang borgathal bazar tei direct nogo thangnani phaike nogo thangnan digeta ge phaiya ko yang bike bai thangkurung kanyo bono tei dara pathagari nei acha acha kisa ko bathagade koita somoi na kan actually time ge abo ang mobile ba sung nai jeli exact time lokle ang tei saima exact to sanang just kisa nang idea khairong bisa tobo kaisa idea tobo tam nai 10 tani sakale tongnai no horni ani mobile na jege ni baga ang asa ठीक sai malia am pitya ngaran hagengai iko sasalang boy dara bathagade bathagna bo anu nukha ngang bike saito bathagaya koi ang phakya tam mobile ba kok salai ke ngai aro mak tham sare rok sasalang bade tong ngai la thaka se tuijak tong jeta rakesh ni hinjang nai borok nang borok kahmai sini tongo nuk phai tam sini yang nai acha am pitya gamni yaklo tak tam tam kha yak ulong kai angaro thanga kanyo saslang saka dara nang tongra di ang tuine hege na ko ni kaisa oro to wansabari nang jabla a wansabari bo tuine hege bo tuine he ang bo bong no tuiro khani kya nga tuiro khani nga chung ko ni khani bong no kunu yang ung ko khai scooty go sung ni jino bong no karya koi rohori rika acha noro je phron dogo thaniel tai kathana no phro bongi sago dukma jak to thingo dukma ka haipana bong sago thei phaijak am hai kun rok nungmani rok কিন্তু एक्चुअली आसुबो खेल खलाय जांलिया जेतु फाट फाइ केबा आसु खेल बकरै इंकेबा गै चामिन सनाय बरनो कुन मटे अंगो या कोई कक साया कोई नर थांना माना हाजे माना निति साया कोई बरनो स्कुटिगो जोंसि रखरि दु हाइते tabok tam sanai abo rakesh song kai tabok je bunai rokta no to sini botongo bor kai norok thamani yakolo farnong yang itesa tiklai bunani naikha ba hairok आबो खानिगे किन्तु यागा टोटली लाथा तो जंग नुगो जे समय थांगुरो
Pek gathani statement ka share khanaka mana khai tongpuru phano bona nayu rok ni khana mane abo bomti hai abo thik sung onek mana ma khaga no khana hinya tam khe sung tongi bor buimali ane kintu amon sang buja kung man kintu sung onek mana ma khaga saslong mai kinai sung mana khai nok to jor te bui mali afro sung tong se jor dikhe sung mane daga chabai ko hai khaile ko no mana khaile ke ta yam pite amni yaklo tau sai rong to no khoi ga kathar sang ge bor ka bor thanga afro bor thanga to sung semi bor ko yang khai mano ge nor ka bor thanga afro ang ani no ko thanga ang no ko thana ni thama singke ang nogo faikya aro ni ge amni yaklo tabo kebang ma lukorok kok sil chawai tong abo thani nor bo tong logio ama hai ni kok ka soi to ka social media ro ka sai tong ka thasing kisa sa segang wang nugui phagya sak bai thang amna tei kisa clarification khai sai khana ri nor sung to thasing no norok no bu saka sung bo jaga ni phai sung bor ni phai nu phai sung to abo thasing bi clear khakya ngai da bo to sukok samai lukro bo sai mana ni ko jeng a jaga to tong ku kuri je to ang je jaga bo dugurani sangara thangi si nubuyu amon kita ga soi ko nor a incident no bulai thani gre tobe mana khaitani tong ba sung si mana khai nai sung si mana khai ro honai bor sung nukha nogo faibro lamo incident nang hogayo sung nukha area ngai sung bathagai sung mana khaiya koi sung rohoka amni yaklo tabo police tulis no no kuno ni hene kuno kok semana ba hai kuno kok tamar tong no mane nong thani kuno ni ri hinka police rok sung no to already police story hinka police ri hinai sung thana thang thana thangla yaklo tam sa ka police sung saga norong no jora na hanga sung ta sharing ngai mano am bi ni shau sung azudin mung ka ana bu mu tom de bu para hangka arang ka ura bari kacha saslang de baba bor kathal khaksang kami hambai